Takže nazdar lidi, vítejte u dalšího videa Autoklempíř Brandýs. V dnešním videu uvidíte, jak budu vyrábět podlahu tady za mnou. Není tam moc vidět, ale je tam. Bude to zase výroba, takže budu dělat na signovačce, ohybačce a trochu klepat. Takže se hezky usaďte a vychutnejte si tohle video. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Sedí jak prdel na hrnec. Tak, takhle jsem to zavařil. Jo, navohejbal, to jste viděli, na tom nebylo co. Tady jsem si udělal přípravek, abych to prosadil, to jste taky viděli, jak jsem to klepal. Jo, hezky. Tak a ještě tady to musím dotáhnout, doladit, protože tadyhle to jde nahoru a tadyhle je rádius. Takže jsem si to obkreslil. Jo. Tamhle asi myslím, že to nevyjde, tam budu muset prostě ten plátek kousek navařit. Udělal jsem to o trochu kratší, než jsem si myslel, no. Nevadí, no, nevadí. Bude dobrý, to bude dobrý. Kámo, to bude dobrý, kámo. No, takže tadyhle to ještě tadyhle musím odbodovat ještě ten starý plech. Tam je pod tím je výstuha. Takže to ještě odbodovat. No, mám to hezky na těch samořezkách, to už jste viděli, ty používám všude. Ze spoda, jo, to je všude na samořezku, aby mě to drželo tak, jak potřebuju. No a teďka už jenom tamhle teda doklepu tamhle tu hranu. A podlaha bude jak víno. Tak jo, takže zase sundat a jdu na to. Vohyb, ten se poved, jo, má tam být, tamhle taky. Že to je prohlí. No a pak tam ještě vyrobím držáky sedadel. A bude to super. A mám hotovo. Mám zavaříno. Tamhle natupal. Tady to je všechno pěkně pod, jak jste viděli. Tadyhle ještě tamhle. A tady musím navařit tamhle ty držáky. Ještě vyrobit a navařit. No, levej bok bude kompletně hotovej. Pak se ještě pustím na pravej. Ten nevypadá zas tak strašně, takže uvidím. Tady se mrkneme ještě do spodu. Kam pak to dám tady? Šup. Tady jsem ještě teda musel navařit jednu záplatu, kterou jsem tenkrát vyřezal. Takže to už je takhle navaříno. Hezky pěkně. No. Takhle je ze spodu. No, já si myslím, že dobré. Že to dopadlo dobře. No. Tak. Takže teďka to všechno očistím. Vemu základem všechno. Tmelem přetáhneme spáry a je to hotovka. Tak tohle bylo video, kde jsem dělal podlahu na Mercedesa. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, napište dolů do komentu nebo dejte like. Můžete mi napsat i na můj e-mail. Rád poradím. Vše dole v popisku. A pokud se koukáte na moje videa poprvé, budu rád, když se k nám přidáte a vlevo dole
dáte odběr a taky budu rád, když se kouknete na další moje videa, ať z oprav karoserií nebo výrobků z kovu a dřeva. U dalšího videa se na vás budu těšit. Čau!